Ingi, var róðurinn einfaldlega of þungur án Jay? Nei, við sjálfsögðu. Já, ég var að sjálfsögðu. Ef þú tekur Kobe Bryant út úr leikarsliðinu, þá skilur það eftir sig stór skarð og ef þú tekur Messi út úr Barcelona, hann bara búinn að spila langbæst í okkur vetur og það var mikið högg. Við vorum í jöfnum leik hérna í fjóra leikarta í leik 2. Svo bara reiðilegst þetta allt of mikið okkur. Ég var samt ánægð með hvernig við börðumst. Við bara náðum ekki að halda út í 40 mínútur hérna í dag. Við spilum fína vörn í fyrirhálfleik. Svo bara í seinni hálfleik þá leystu pick and rollið mjög vel. Og Justin Constant í þægilega gír. Við heldum honum í þremur stöðum í fyrirhálfleik. Svo Constant bara í gír og setti hérna niður þrjá þrista og öfuga stundu. Fræ var líka að leika eitthvað grátt. Ég meina það kannski ein af stóru mistökunum kvöldsins að hafa ekki tekið fastar á honum eða ekki. Við reyndum, trúðum við mig, það bara eins og ég eitthvað góður maður að segja í lýsingu, það komið benaði sagt að það eins og gæði sér smörður alveg vaselín. Það bara fára, hann alveg ofboðslega góður og alveg ofboðslega góður. Og hérna, það eru rosaleg gæði í þessum stjörnulíði, þannig að ef við ætlum að fókusera eitthvað einu og heldum við væri búin að stoppa eitthvað eitt, þá bara tók einhver annar. Við erum að gera vel á fræði fyrirhálfleik, svo bara ranna á hann æði hérna í byrjun seinni hálfleiks. Hann skoraði 17 stig bara á stundum tíma. Þetta stjörnulíði bara það fjandi gott að við hefðum þetta verið algjörlega með allt í topp til þess að fara í gegnum það. Þegar þú segir allt í topp, það vantar náttúrulega ekki reynsluna í þetta Snæfellslið og margir voru svona gerað í skóna að þetta væri jafnvel árið. Kemur ár eftir þetta ár og þú ert búin að framlengja í hólminu, menn þá strax byrjaðir að plotta fyrir næsta sísón eins og sagt er. Herru, við erum ekkert fannig að spá í það. Eina sem við vitum er að ég hef búin að gróðsetja mig eins og góðum að segja til 2016. En það er allt breytingum hóð. Og þannig að við vorum ekki að fókusera á næsta ár, við vorum bara að ljúka hérna krefindi verkefni og við vorum alveg staðrónið að fara í oddaleik en eins og held ég allir hafi verið búin að spá þá var stjarnan bara sterkir fyrir okkur hérna. En næsta ár bara spennandi, það verða náttúrulega einhverja breytingar á liðinu okkur og það er eins og bara er, lið út á landi þurfa að lifa við það eru breytingar, ekki að henda, halda mönnum endalaust á góðum stöðum en við munum gera okkar besta og við munum koma mjög sterkir til leiks. Ára við sleppið þér inn í sumarið, stjarnan Grindavík, hvernig verður þetta? Ég ætla að fara með stelpunnar í KR einhverjum á morgun, það er ekkert sumarfrí strax sem mér. Stjarnan Grindavík, ég vona bara að bæðilið haldi heil, verið heil heilsu. Mér finnst úrslagkeppinu búin að vera svolítið hérna, því miður, svona lituð af meinslum. Þó þorlega svo koma mænbornir inn í úrslagkeppina. Keflvíkingarnir missa sinn besta leikmann í meiðsli og erum með hann á öðru fæti og við gerum því slítið sama. Ég vona bara bæði liðið, bæði Stjarnan og Grindavík verði heil heilsu og allir verði með og það verður bara fimmleikja sería. Takk að þér, kærlega fyrir Ingi Þór og þú, eins og þú sagðir áðan, þú verður áfram með stelpunar að sjálfsögðu þér að berjast fyrir lífinu ykkar á morgun á móti KR. Já, dýrasta kvenlið landsins, eins og sagt að KR.